Chinram au aw rak ngaitu pawl nan zaten cibai. September ni 12 tlawngkai ni nga zanlam ih thuthang lawrkhawm phuannak kan nei sal ding. Tuizan ih thuthang kan phuan dingmi pawl cu Chin National Army, CNA cun Chin ramkulh pumhlum uk dingin a timlam aw. Ralhrang bom thlakmi ah mipi menmen mi 22 an thi. Bamaw khuapi do awknak ah KIA ṭangrual pawl in an la ngah zomi ralhrang hmunpi ṭhenkhat ralhrang in an long sal. Mik Tawai lamzin ah ralhrang mawtaw bom an puah ih minung pali an thi. Mizoram ah Ṭio pa le Mizo pa hnen in ritthei si an kai. Hamas hruaitu pawl nan dawi suak lo asile kan kap sal ding tiin Israel in Qatar ralrinnak a pe timi pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Chin National Army, CNA cun Chin ramkulh pumhlum uk dingin a timlam aw. Chin National Army, CNA cun Chinland Council, CC ih ramkhel thil ti theinak cu famkim zetin hmang dingin thutluknak a tuah ih, AA vekin CNA cu din thar dingin le Chin State thar din thar dingin thutluknak a tuah. Cumi cu September 2025 ah Chinland Council meeting in a nemhnget tiin sunglam pawl in Myanmar Infodex hnenah an kuat. Sunglam pawl cun Chinland Council, CC cun ramkhel thuhla ih thurelkhawmnak hmangin Chin Nginawng CB cu kum khat ih um dingin a theihtheihmi hmuahhmuah hmang dingin le CNA in rallam in nasa ten nor dingin thutluknak a tuah zo tiah an ti. Tu ahcun MDF le CDF Mara buainak pawl dik zetin cingfel dingin khuakhannak an tuah rero ih MDF siatsuah theinak dingah a cipciar zetmi ralkap khuakhannak khal an tuah rero a si. 2025 December thla ih an tuah tummi ralhrang commission ih hrilawknak khal zingzoi dingin sunglam lenglam ih an milai pawl thu an pe zo tiah an sim. Ralhrang bom thlakmi ah mipi menmen mi 22 an thi. Rakhine ramkulh Ceudaw peng Tayet Tapin khua ah ralhrang commission in tuizing September ni 12 zinglam nazi 1 hrawngah vanzam in bom an thlak hrim ih mipi menmen mi 22 an thi. Hriamhma ngah khal minung 20 lenglo an um tiah AA in thu an suah. Ceudaw peng Tayet Tapin khua cu zanṭim lai ah rampi thuneihnak longtu ralhrang commission in vanzam in pawng 500 ih rit bompi cang pahnih an thlak. Tayet Tapin khua ih Pingya Pankhin bulpak tlawng hmaiah bom a tla. Bom puak ah Pingya Pankhin bulpak tlawng ihsin tlawngta nauhak minung 19 le Amintit bulpak tlawng ihsin tlawngta nauhak minung pathum, an zaten minung 22 an thi ih minung 20 lenglo in hriamhma besia tuk an tuar. Ralhrang commission hin i thathawt laifang, zanṭim laifang bat hrim in bom an thlak hrim a si. Besia tuk ih hriamtuar minung an tam tuk ih mithi an pung bet lai thei. Kan dung August ni 25 zan nazi 11 le minit 25 khalah Myo-U khuapi Daici vengah jet fighter in bom pahnih an thlak zo ih hi ṭum khalah mipi menmen mi 12 an thih tlunah mi 20 in hriamhma an ngah zo tiah AA cun an thusuahmi sungah an tarlang. Bamaw khuapi do awknak ah KIA ṭangrual pawl in an la ngah zomi ralhrang hmunpi ṭhenkhat ralhrang in an long sal. Kachin ramkulh Bamaw khuapi lak do awknak ah KIA ṭangrual pawl in an la ngah zomi ralhrang hmunpi ṭhenkhat cu ralkap kawngsil in an long thei sal tiah Kachin thuthang hram in a sim. Khalaya 136, nambar 7006 Tank Battalion, Amata 366 Pukpi Battalion le Tank Battalion pawl telin ralhrang umnak hmun pawl cu 2024 December thla ihsin KIA ṭangrual pawl in an la ngah zomi a si. Ralkap kawngsil in a tanglaimi kem dang pawl sungbet lo dingin le an sun zomi pawl lakir sal thei dingin vanzam le lawng thawn ralkap tampi le drone pawl telin ralthuam hriamhrei pawl an silkha bet. Tuikum August ni 1 ah khan ralhrang lawng pawl Bamaw khuapi an thleng ih cumi hnu ihsin vanzam le drone pawl hmangin nasa ten hmunram an nor ciamco ih August thla le tui September thla sungah do awknak a sosang. Cutin an sun zomi ralhrang hmunpi ṭhenkhat longkir sal thei an si. Tuini September ni 12 ah ralkap kawngsil in Bamaw khuapi kiang ih ralhrang hmunpi pawl, ralhrang kem pawl le veng ṭhenkhat cu an lakir sal thei tiah thu an run suah. Hi thu thawn pehpar in Kachin thuthang hram cun a si, Amata 366 Tank Battalion le Khalaya 236 Battalion pawl an lakir sal thei. Ralkap kawngsil in vanzam le drone pawl nasa tukin an hman ruangah himi ralhrang hmunpi pawl lakir sal thei an si. KIA ṭangrual pawl mithi le hriamtuar tam tuk lo dingin dungsip an si. Asinain rei an control thei cuang lo ding, kan lak ngah sal hlan lo, kan do kir sal ding, tiah media sim thei. KIA thuphuangtu Colonel Naw Bu cun mizan September ni 11 zanlam hrawng ihsi khan Operation Command Sakakha 21 kiang ih Tank Battalion le Khalaya 236 Battalion pawl an la ngah thei sal. Hmun dang khuapi sungah cun kanmah lam in a tam sawn kan control lai. Khuapi zaten an control lamlam lo, kanmah khal in tampi kan control lai, tiah Colonel Naw Bu cun a sim. Himi ralhrang camp pawl an sun hlan Bamaw khuapi do awknak pawl ah Kawl ralhrang lam ihsin ralbawi telin minung tampi an thi ih, puaifai meithalpi telin ralthuam hriamhrei khal KIA ṭangrual pawl in tampi an lo ngah. KIA ṭangrual pawl cun 2024 March ni 7 ihsin ralhrang dopi an thok ih, ralhrang camp a zaten le khuapi 15 rori an laksak ngah zo. Ralkap Council cun himi an sun zomi pawl an la ngah hrih lo ih, khuapi lak operation an fehpi rero lainak Bamaw khuapi ih ralhrang hmunpi ṭhenkhat lawng an la ngah thei hrih lai. NUG cozah Defence Minister U Yi Mun khal in kan ral pawl hi ngainep an ci lo vekin ṭih tuk ding khal an si lo. An cangvai dan pawl ṭha tein kan thlingthlak a ṭul. Ralkap Council hi drone le jammer pawl nasa tein an hmang thlang. Hi thilri pawl cu Ralkap Council in duhtawk in an la lut thei nain dothlengnak hriamkai pawl cun kan la lut thei ve lo. Drone le jammer kan nei mal tuk ruangah kannih khal in lamzin hawl in kan tawlrel rero lai a si. TNLA in Nawngchu an sung, Manli PDF in Tapik Cin an sung. Tuicaan ah khansit men in ral do ding kan si nawn lo. Khuapi sung ihsin khualeng ah kan suak thluh tum thlang. Curuangah khansit si nawn loin hmai kan nor ding caan a si, tiah U Yi Mun cun a sim. Mik Tawai lamzin ah ralhrang mawtaw bom an puah ih minung pali an thi. Tanintai ramṭhen Mik Tawai lamzin ihsin Dungsipi tlan ralhrang mawtaw rual cu bom an rak puah ih minung pali an thi, tiah Tawai pengkulh ṭangkhawm mipi ralkap ih ṭuanvo neitu in a sim. September ni 7 zinglam nazi 8 le minit 30 hrawngah khan Mik Tawai lamzin ihsin mawtaw thawn Dungsipi tlan ralhrang ralkap 100 lenglo cu tualsung hriamkai pawl in bom an rak puah. Himi mawtaw rual pawl cu Suiku ṭawng check gate ihsin Tayetchawng khuapi lam rak pan ih Dungsip an si. Ngiaungzin khua le Yanṭawng khua karlak lamzin an thlen zawngah tualsung hriamkai pawl in bom an rak puah. Ralhrang pawl hi mawtaw paruk an si ih mipi pawl ralphawh dingah kai in dung an sip lai ah netabik mawtaw bom an rak puahmi a si. Ralhrang 12 tomi Vikku mawtaw pakhat bom an puah ngah ih ralhrang pali an thih tlunah pathum in hriamhma an tuar bet. Bom puah an tuar ruangah ralhrang pawl in Tincun khua le Yanṭawng khua an luhcilh ih Yanṭawng khua ihsin inn 30 lenglo le Tincun khua ihsin inn riat an urkang. Cuih tlunah minung 20 lenglo khal ralphawh dingah an kai bet, tiah ṭuanvo neitu in a sim. Hi raldonak cu Tawai pengkulh ṭangkhawm mipi ralkap pawl le Dawngyi Nawngku lam in ṭangrual in an rak do khawmmi a si ih mithi le hriamhma um lo tein dung an sip thei thluh sal. Mizoram ah Ṭiopa le Mizopa hnen in rit thei si an kai. India ram Mizoram ramkulh Champhai le Aizawl karlak ah mizan September ni 11 zan ah khan Myanmar rammi pakhat le Mizoram mi pakhat hnen ihsin rupi ting 5 lenglo man bingrang an kai, tiah ṭuanvo neitu lam in an sim. Champhai ihsin Aizawl hon pantu mawtaw pakhat cu mizan nazi 8 le minit 50 ah khan Champhai palik in an rak cek ih Myanmar rammi pakhat hnen ihsin bingrang gram 155 ih rit sapian bur bur 12 an kai. Bingrang thawn an kai ngahmi Myanmar rammi cu Chin ramkulh le Mizoram ri tawknak CDF Hualngo le CNA Brigade 4 pawl umnak Ṭio khuamawimi Lalremtluanga kum 24 a si. Cutivek thotho in an mawtaw ih to ve Lungleimi mipa pakhat khal rinhlel in an cek ve ih a pang ih a thuhmi bingrang gram 24 an kai ngah bet. Bingrang thawn an kai ngahmi pawl cu thubuai tuahsak in hremnak pe dingah Champhai palik kem ah an hreng lai. Mizoram sung rit thei si phurluttu pawl ah hin Myanmar rammi tampi an tel ve ih kan dung September ni 4 khalah khan rit thei si ruang ih an kaihmi Chin pa pakhat a tlan ih ramri tiva ah thicia in a ruang an sar zo. Hamas hruaitu pawl nan dawi suak lo si le kan kap sal ding, tiin Israel in Qatar ralrinnak a pe. Doha cozah in Hamas hruaitu pawl nan dawi suak lo si le Qatar ih Hamas hruaitu pawl umnak hmun kan kap sal ding, tiin Israel PM Benjamin Netanyahu in Qatar hro. Qatar ram Doha khuapi ih Hamas hruaitu pawl umnak hmun Israel in an kah ruangah leitlunpi cun a mawhthluk rero nain Israel PM Benjamin Netanyahu cun Middle East ram sung Israel ih raldonak hi leitlunpi in fak rero ding sawn a si, tiah Israel PM cun a sim. September ni 9 ah khan Israel in vanzam in bom an thlak ih Qatar ih um Hamas hruaitu pawl nungdam in an tlansuak ngah thei asile kan kap sal ding, tiin UN ih Israel palai khal in a sim. Hamas hruaitu pawl thianfai thluh ding tumtah in Israel in hi operation nei an si nain Hamas lam cun an sungtel mi panga an thi ih hruaitu pawl an luat thluh, tiah thu an suah. Hiti vekin mah lam lawng ih va do hin USA le Israel hrangah hlawknak zianghman a um lo, tiah USA cun an sim. Misual pawl rak cohlangtu Qatar le ramdang pawl khal nanmah tein nan dawisuak ding maw? Culo asile upadi hmaiah nan suahpi ding a si. Cuti nan tuah lo a si ahcun kannih cun kan tuah dingmi kan tuah vivo ding, tiah Israel PM Benjamin Netanyahu in a sim. Gaza hmunram ah kahcolhnak ngah thei dingin USA kaihhruainak thawn thureltlaknak an nei lai ah Israel in Doha ih um Hamas hruaitu pawl thianfai ṭheh an tummi a si. Israel cangvaih dan hi mi ṭihhrut cangvaih dan a si ih leitlun dan an pahbal a si, tiin Qatar cun an sim. Israel le Hamas do awknak an cawl lo asile Palestine cu ram pakhat dinhmun in kan cohlang ding a si, tiin France le British telin ram ṭhenkhat in ralrinnak an pe zo. Hiti vekin an cohlang asile kannih khal in thongrulnak kan tuah ve ding, tiin Israel PM Benjamin Netanyahu in ralrinnak a pek hnu Doha operation rung suakmi a si. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan lungawi. Thaizing ah thuthang dang thawn kan tong aw leh sal ding.